Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó? AG Education Center or báiyain bála asó né? Alhamdulillah, Allaye añáre bála raikké, onorár dua borhote. Aññí boóut din fore areggúa lesson loiyóre házir óiyi, zibá néki most useful adverbs. Saiyúm añára always, ago, almost, already, again, away, above, aloud, accordingly, below, enough, ever, everywhere, first, here, indeed, just, late, last, little, much, more, not, now, never, no, once, press, quite, rather, so, soon, sometimes, too, tomorrow, therefore, together, today, then, thence, very, well, yesterday, yes, before, in, inside, out, up, far, hard, hither, hence. Añára meaning saiyúm, meaning zani zanileyó, always, córbodá, ago, age, almost, prai, kessú eriya, prai cómoi eilla eriya, prai ói zagói yían eri, already, cómor modde, cómor mazé eriya, again, arekbar, abar, away, dure, above, uore, aloud, zure, accordingly, accordingly, otoba, toi otoba hoóde mani, then or loiyóre ekí dhoilla mikká eriya. Below, nise. Enough, enough mani zeilla néki enough hoó, zeddúr uore dur eriya. Tóile ever, ever mani zodi eriya. Tóile everywhere, atali fatali. Everywhere hoóde atali fatali, all time eriya. Tóile íbaré everywhere en hoibó, all time, all time hoóde íbaré. Tóile first, fottóm, cúru eriya. Here, here mani eçé. Tóile indeed, indeed mani zeilla néki obiccó ekkán hotá nohó, hámaka ekkán hotá hoóde yían, indeed. Tóile just, just mani, otito ziyán asé, just mani eén hoiyér ekkán añára hotá hoói ei muhúrte yían. Late, late mani derir mazé eriya. Tóile last, less uggúa asé, less mani hom eriya, hom foriman asé de íba eri. Tóile least, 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 least mani ebbe hom eriya, córbos hom eri, córbossó hom hoóde íba. Tóile little, little mani oti, oti cóman, oti cóman hoóde íba ya. Tóile much mani bicí. Tóile more mani ódode bicí. Tóile not mani noó, now mani ehón. Tóile never mani honótte noó, no mani noó. Tóile once, once mani ekbar, ekbarollá bóli. Tóile perhaps, perhaps mani hoito eén hoiyér ekkán, óito ekkán hoóde yían. Quite, quite mani forifurno bábe. Rather, rather mani borong, mani borong ekkán hotá nohó ya. Añára ekkán borong eén hoiyér ekkán hotá hoó ya. Tóile so, so mani etóta, ebáfe, eilla, eén ekkán hotá hoóde yían. Tóile soon, soon mani toratori eriya, boóut deri noóite. Sometimes, sometime mani mazé mazé. Tóile too, too mani aññí yó háiyi, tuñí yó háiyo, eén uggúa tuñí yó hotá nohó íba. Toi tomorrow, tomorrow mani agami hailla, aiyédde hailla eriya. Toi eénlla óile, therefore, therefore hoilé e hárone, cútorang, e yían, e íballa. Tóile together, together mani ekcáte eriya. Tóile today, today mani aijja. Then, then mani tohón eri. Eilla thence, then óile yíantu, yíantu eén hoiyér ekkán hoóde íba. Tóile very mani kúb bicí eriya, well mani bicí mani ki, hoilla en hoódde óile bála bafe ekkán hotá hoóde íba, bála. Tóile yesterday, yesterday goto hailla. Yes mani ói, before mani age, mani age óigil goi de yían eriya. Tóile in, in mani mazé. Tóile inside mani bútore, bútottu eriya. Tóile out, out mani baire. Tóile up mani uore. Tóile dure, far, far mani dure, hard, hard mani doromor uggúa hard work gore hoóde íba eriya. Tóile hither, hither hoóde foijjonto, e foijjonto uggúa hotá hoóde íba. Hence, hence hoóde mani eilla niki ehón lóti en uggúa hotá nohó, ehón lóti íbareyó eilla hoibó. Tóile eddúr óile buzí faijjó bóli acá gorír. Toóu onoráttu tuaité muckil óileyo mone goró, cúndor gorí thani thaniyóre saái faribá. Toóu hás gorí cómoi nai de yíanolla bóliyóre bídiyo alok alok ekkán ekkán hoilé uçé de éilla gorí nofarí. Te yíanolla bóliyóre onorá kessú mone nogoríba. Toi eilla sármettú zudi ki cúndor gorí eilla word word faito mone hoódde óile channel subscribe rakíba. Eilla bell icon zudi ki sibodde óile one aññí bídiyo tulí din faiba. Toi eddúr óile buzí faijjó bóli acá gorír. Tóile aññí next bídiyor mazé some adverbs that end with ly, ly loiyóre ki ó céc ó, íba loiyóre házir óiyum.